le nikho hi ahung chan. Gol ngai toh khenna ni alhung ta. Nasa, nakhang hoi chu tuni hi. Che ding nahi tai gol nei damsel chan o. Gol ngai heng nei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jeng jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Pathen in na phung channa ham jang bou in. Na chun le na jonna hom tho bangin, na ma jon mite hom tho nu hi. Mi phung chang ding nahi ta jeh in, masang na hinkho dalhan lungthah keng in. Gol ngai heng nei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jeng jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Pathen in na phung channa ham jang bou in. Mi phung na channa pat nopna dan a, na toh na chunga thohhat jing in. Pakai hatna songin lhatin in, taona toh thon lang malam son jing jing in. Phat hom ding Pa Elhemsei, Mission Secretary keima kahitan. Mipi la sahkhomna houbung la number 4 um ding ahin. Hiche isa tauvin ana sahda tau hitin. Thangvah taona, Pastor L Haolenmang. Lemna thusei, Pa Thangmang, insung bepa. Maicham semna, Nu Lhingkhunga, insung minu. Aban le seiphatna lekha hin simdoh ding, Pa Letkhohao, houbung secretary. Vahchoila Baptist Youth Department ho hintin, kin thempu phat hintin, houlimna phat abanban in hung che kit intin, akhatna hi Pa Jangkhomang Mate apalen hintin, anina pute phat Pa D Jangkholam Haokip, ex-serviceman ho hikit intin, aban le Pi Jamchin nin anjui pai kit ding ahi. Vahchoi la sahna khat na um intin, Pa Thonglen, gospel artist, aman vahchoi la sahpeh diu ahin. Houlimna phat anina anjui pai kit ding ahin. Village Authority ho hintin, houbung ho phat hintin, KNT ho phat hintin, Youth Department KBC Gambin number ho phat hiding ahi. Chule, vahchoi la sahna khat um kit ding ahin, nungah Ngainu gospel artist a kona Pathen vahchoi la ingai kit diu ahi. Athumna la hin, nungah Linda Lhingneithem Mate mounu ama houlimna ingai kit diu ahin. Kipa thuseina, Pa Henkhongam Mate apa. Phatchai taona le an nehkhom, an kong taona hi Pa Doulet houbung treasurer. Hiche chu tuni kimanchahna diu program detail kan simlhah ahin. Tun phat lhanna taona imanpeh diuvin Pastor Haolenmang ama phat kan pe e. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna kidang tah nei chan uvin. Program te ho kana gon lai uvin. Ka masang uva hung lhung ding thil imacha keiho thaneina le hettheina um hijongle, hui le gu te ham ahilou le thil chom chom eisuboi thei ho jouse kona nei chom khen uva, kipah le thanom a nangma min loupina dinga program te ho chai thei dingin ka kipat kon uva, na umpina ngaicha a, na mapui u ngaicha a, nei kilhonpi u na ngaicha a, Jesu Christa mina ka tao ahi. Kipa umin, phat abanna che kit u hitin. Lemna thusei Pa Thangmang insung bepa ama phat kan pe ding ahin, ama hung kichai chai le maicham semna hin nei ding Nu Lhingkhonga insung minu ama guhsa diamin ana um le kipa umin tin tun insung bepa Pa Thangmang phat kan pe ahi. Phat kipa um tah mai. Pathen in eilungset uvin. Gol le dai te ho hi lungkham um tah na hijongle, aphat hom cha a nisa te ho imu thei uva. Tunia jong hiche kin a hung kimangcha thei dinga, houbung mi, jet le vei a insung mi, pute pate ho, chujongle adang dang akiminpha ho jouse, Pakai mina program lolhinsah thei dinga hin kalson thei jeh uvin, phat masapen in kipa thu seiyin, nangho jouse chunga avelin kipa thu kahin seiyin, Pathen kahin thangvah ahi. Tuni lemna thusei ding pa hi um theilou hintin, ipi jongle program lolhinna dinga kahung dindoh ahin, sei ding jong aum chom pon, ipi chu hijongle Pathen lungsetna eichang uvin, program ho lolhing tah a ipat thei uva, chujongle nangho jouse jal a hi lolhing tah a ichai thei diu kinemin Pathen kathangvah in, nangho jouse i program ho subulhit thei dinga nahung kalson jeh uva kipa thu kahin seina hichan chu hitahen o, kakipah e. Aban che kit u hitin, maicham semna insung minu hintin, ama hung kichai chai le houbung secretary a patna seiphatna lekha semdohna phat hung um ding ahin, tun maicham sem dingin insung minu Nu Lhingkhonga kahin kouvin ahi. Hitabang phat pha, phat hoi eipeuva, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni kho mi hijat kaginchat sanga jong tamjo, mi tampi, ichanu, inaonu, lhahna nahung, nachung uva, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Na phat manlu tah te ho nahin dalhah uva, keiho imacha hijongle nei khoto uva nei ngailutna chung uva, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Tun ken jong thu kaha sei thei pon, hijongle pastor pa jong, pastor pa te ho jong thilpeh neocha kanei in. Chukit le, maicham kahin semna hi, ajineina, alhunna a, inchen hoitah le phatah a semdoh thei a, ahi theina dingin pastor pan vangthohpehna te ho ahin nei theina ding kin maicham kahin koi in, tun pastor pa ho ponsilpehna neokhat kanei nom in, pastor pa hung dinpeh u le kadeisah. Abanin Pa Hemsei, chairman, ama jong ko. ME secretary. Hichan chu hin tin keipan kasei khel, kabol khel um le nei ngaidam tauvin Pathen min in. Houbung secretary a kona seiphatna lekha semdohna hin tin, chihung kichai chai le keima vel din um talouvin, kin thempu in aphat ahin kilah dingin kahin hetsan ahi. Phatna lekha sem ding kahi jeh in, hin sem jing inge kati. Office of the Centre Church, Mongkot Khopi, KBC, number gate, Mongkot Khopi, Churachandpur, Manipur, 795128. Date 26 March 2024. Seiphatna lekha, nungah Linda Lhingneithem Mate, daughter of Pa Henkhongam Mate le Nu Lhingkhonga Mate hi houbung member khat ahi toh kilhonin Board of Deacon in achanchin thu kholchilna akinei jouvin ama hi houdan thenga ajinei mona ding aumpoi. Nungah Linda Lhingneithem Mate apen nikho 18/10/1995, atuilut kum October 2012. Hiche atuilutna hi amaho hi gampam a khosa ahiuvin Kolgam a. Hiche hi a detail chat hi ana um tapon, hijongle insung mite toh Deacon Board kijahto dungjuiya chu atuilut kum kihesun hi October 2012 ahi e. Anoiya soikaiya, Mr. L. Letkhou Haokip, Church Secretary, Reverend Kaikam Chongloi, Church Pastor. Hiche Church Pastor pu khutna kahin pedoh e. Masapen tah in phat pha, phat hoi eipeuva Pathen thangvah utin. Tuni Pathen lungsetna ichannau, ichennau Manipur sunga jat le jat kikah in boina, gal le tol um henlang, kitha kimatna, nei le gou kichompeh tona, in le lou kihalpeh tona, chule khat le khat kimusit to a, kithet tah a um a, itobang phat in eito diu ham, eiphah diu ham ti jong igel theilou laitah uvin, hitobang kin gon ahung um ahin, phat hi imu thei diu ham, imu theilou diu ham ti ho dipchah tah a ium lai uvin, Pathen in eihin pui uvin, tuni in isah tah u, icha u, inao u, Linda Hatneithem, hinam, Lhingneithem na, Linda Lhingneithem, ama kin mang thei dinga ium jiuvin, phat pha eipeuva hingjing Pathen chu avelin thangvahna pe kit utin. Vannoi leiset a ina het jing diu jong katahsan in, avela iga geldoh kit theina diuva iseidoh nom u chu ipi ham tile, Pathen thusei minthang tah le lhagao mi tah a ihet u, Pathen mi tah a ihet u, Billy Graham ihet soh kei diu katahsan in. Aman ipi asei em tile, 2001 hitam, 2 tam, kahe chen se a kahaimil tan. Hiche a World Trade Center ahung kisuhchim a chun, ipi asei em tile, aman asei a chun, Pathen thu hi World Trade Center sanga lhou jo ahi atin. Pathen kathangvah in ahi. Pathen thu hi thil jouse sanga lhou jo ahina pa atahlang in ahi. Chule Billy Graham hi ivet nai le hin, athusei ho hi lahthei tahtah, hoi tahtah thu aseidoh in. Chule a inneipi toh akichen kal kum 60 alhin ahin, mihon interview abol uvin. Interview abolnauva chun ipi asei uvam, ipi adoh uvam tia le, na inneipi toh, ahilouva le na jinu toh, ahilouva le na inneipi toh nakichen lhon kal hi kum 60 alhing tan ahin. Ahile, tua hi nangin ipi nagel pen ta am, ti ahin. Aman aseina a chun, thil dang tampi asei pon, Pakai koma tonsotna a inneipi toh akichen ding pa, alungtupna pa chu aphongdoh in ahi. Ingaito a le, ama thusei a kona chun, nupa kikah a, kingailuto tah a hinkhom ding thil tamtah imudoh thei uve, ti pa chu iseidoh nom uvin ahi. Hilai isimnau Bible chang ho a konin pansan avelin gave kit leu hen. Jinei thudol iti tenga le hin, jinei thudol a hin Pathen in thil agon aumin ahi, ti chu mu thei ding aumin ahi. Ipi jeh ham tile, gancha hon anu le achal hina anei un, cha anei thei un. Ahinlah, mihem vang chu hiche tabang chu akihi pon ahi. Gancha banga chun hinkho akimang pon ahin. Mihem vang chu ahile achom jep in aumin ahin. Mihemte akichen tengule nu le pa hina seh ding ahipon ahi. Tahsa ngaichatna seh seh chu hilouvin, nu le pa hinkho manna ding seh seh chu hilouvin, mihemte chu akichen tenguva le chun ipi ham tile, akicheng teni chu gol phatah hi lhon ding ahi ti chu Bible isimnauva kon imudoh uvin Pathen ithangvah un ahi. Amani chu gol phatah hi ding ahi, atin. Chule Pathen in nupa teni hi golcha kingailu tah hi ding ahin, ama hin agonsa ahi ti chu imu uvin ahi. Jinu hi chahing ding seh mai a ahipon, cha nei ding seh seh a chu ahipon, ajipa gol phapen tah ahi jong chu ngai ahi. Pathen in thil ijakai asem chai chun, aven ahile ati chu, Bible isimnauva chun, aven ahile, anompoi, pha asapoi, adeisahpoi, tia chu seithei ding chu aumin ahi. Ijeh inem itile Adam a, mi masapen ahin sem Adam chu achangseh a aum chu avetna le, Bible a in joh chun isimdoh tauvin, phamo asahna chu imu tauvin ahi. Hijeh chun Pathen jong chun adeisah lou, achangseh a kivoppi ding, akigolchatpi ding umlou, achangseh a aum ding pa chu adeisah lou jeh chun, mihempa chun, mihempa a dinga chun, aki-angngatpi ding, akivoppi ding, akigolchatpi ding chu asem e ti chu injo a Bible isimnauva chun isimdoh tauvin ahin. Isei ma bangin, mihempa ana sem jouva hin, hiti hin ana seiyin ahi. Aphapoi, ahilouleh anompoi ana tin ahi. Genesis bung 2 chang 18 na chu imu ahi. Ipi chu ham aphalou chu? Injon isei tauvin, mihempa achangseh a aum ding pa chu pha asah lou ahi ti chu imu uvin ahi. Hidinga chun Pathen hin, ama hin adeisah ahi, ama thilgon hiche chu ahi, ti pa chu imu uvin ahi. Hichun tuni hin, tahsa mihem ihina lai jeh uva hin, phat khat, phat khat teng le hin, eimaho lungdei, eimaho nop isah pouva, ahilouleh eimaho chu ilolhin pouva ahile, ti hin lunggel ngaito mi tampi hin akigelin, akinei nomin. Pathen in eisep lona pen, Christian insung khat sem dinga, Pathen tahsanna dihtah neiya, Pathen a kibulphu a, Pathen hingjinga kingaija, inchen louchen sep ding ti gong jo louvin, eima lungdei gonna pa hi mihing tampi hin ina nei nom jiuvin, ipi jeh ham tile, tahsa nopsahna ding le inchen louchen hausat ding dei jeh ham, ipi ham khat jeh chun hichu ana um jin ahin. Hiti hi chun, ibol masat pen ding uva idei u chu ipi ham tile, i Christian hinkho hi kisuhdih angaijin ahi. Nupa hinkho hin lhagaova hinna, ahilouleh Christa kibulphu detna inei theina diuva chu lhagaova hinna nei ngai. Ahilouleh lhagao lama hi penthahna dihtah chu nei masat pen hi athupi pen tah ahi. Henge, i Christian hinkho chu kum sottah in mang tauvin ahi. Eiho hi iboina pen u hi ipi ham tile, inu ipa Christian hung hija, ipi ipu jong hung hija, ei jong Christian insunga hung khanglen ihi jeh a chu, ihina a chu Christian jeng dana kikigel a, Christa a kibulphu detna dihtah kinei louva, a Christian na chu la kium a, ahivanga chu eima a hi, i lhagao lama hi ima ana um lou ti ho tobang hi tampi ilah uva hin aum jeh hin, nupa hinkho a hi gangtah a Satan in agomkom aluna thei thil hung um loichal jeng thei ahi. Abdul Kalam, Indian President hung kai iheuvin, aman athuseina a imu chu ipi ham tile, nikhat hi apa jong choltah a office a kona ham khat chu hung vailhung ding ahin, anu jong chun kiseiboi tah a, hitia chu, changlhah hoipi ana sep ahin, nilhah a ana neh diu chun, changlhah vom keiya ana kandoh chu anu hi kiphalham lheh jeng ahi. Ahin, agom lama sei leu hen, apa chun, a inneipi koma chun, keiman changlhah akah vom ho hi kadu ahi ati chu na. Kadu e kei neipin tia aman aneh chu. Anu chu la kiphalham mong mong ta. Ama chun kipah tah chun a inneipi koma chun athum tan, hichu ane tan ahi. Ahile, Abdul Kalam chu neo nalai hiding ahin, ama school kai hung kile hin, nilhah alup kon uva hin, anu umlou uva hin, apa chu guhthim a agadoh dan ta chu. Hepa, changlhah akavom chu nadu mong mong ham tia chu agadoh hiding dan ahin na chapang chun. Apan sei chun, changlhah akavom ma chun, akah vom chun imacha mihinga din asuse pon ahi. Amonga jong nanu chun, eiho dinga ijakai thil abol jinga, na atoh jing, nilhum keke kichol man louva na atoh a pan alah jing, nanu jong chol mong mong ahitai. Hia chu ana kah vomsah jong chu maithei ding ahi. Ahin, akhoh pen jo chu ipi ham tile, ikam sunga kona hung potdoh thuchang phalou joh chun, mihing hinkho asuhset joh, atohkhah joh, asuhboi joh ahi ati chu na. Hin tunia jong hin, hiche a kona ilahdoh thei u chu ipi ham tile, thilpha hi iki adjust them tenga, ikihet them to tenga imacha aboi umlou ahi. Ahile ikihet khel tenga le chun aboi hile jing ahi. Vetsahna bangin Colgate hanotna lou iman pen u sehseh ahung kiboi thei e. Abang chun Colgate khu iman tengle atolang kon hoitah a ban neicha man mangloi kium a. Abang khat chu akim bazar la kon akimehdoh jeng a na. Hita chu kibol loi kium kit hi chu. Hitin namang a khuti khati le chi sehseh a chun nupa kah a boina um jeng thei thil ahi bouvin ahi. Adjustment them angaijin, Pathen het angaijin, number one a, Pathen thu a hi hoitah a kibulphu angaijin ahi. Insung nga hi nu le pa, ahilou nupa, apankhom angai lheh jinge ti pa hi sumil louva. Hijeh a chu Pathen in jong Eve chu Adam kithopi dinga hiche asep ahi ti pa hi geldoh puma changa ahi theilou jeh a chu, hitia chu akithokhom ding ahi, pangkhom lhon ding ihi, Christian insung asemkhom ding ihi, ti pa hi sumil louva, pan la jinga, nadalhah ding, na insunga nasah tah, nangai tah, nanu napa, na u nanao, nasopi, na u nanaote, abonchan ngai lheh jongle chun, namajonna lang joh a, hatah a pan hin la a, phatthei chang dingin, Pathen in phatthei naboh hen, ti pa chu iseidoh nom u hintin, Pathen in thu phatthei boh intin, keima in Pathen henga vangthumpihna, Pathen henga taopihna hin nei ingting, hiche na dinga chun, ilungthim cheh uvin na, Pathen henga taopihna inei diu, keima in oginga taona kanei ding hintin, anu in phatthei achan ding deisahna jal a maicham ahin luidoh jong, ilhandoh diu hintin, katao masangin, thuchang khat le ni kaseidoh nomin, hiche na dinga chun apa aum a hile langa hung le chun kipa um inte. Nungah Linda Lhingneithem Mate, napa M Ngam Mate in ahou jing Pathen, chule keima Reverend Kaikam, Centre Church Mongkot Khopi Pastor len, alengna katoh jing lai, hingjing Pathen chun phatthei naboh hen lang, chanu chapa in nasa hen lang, nei le gou in nasa hen lang, napasal toh nahinkho lhumkeijin kicheng lhon in lang, insung nom, Christian insung nom, mite vetjui thei ding le aphalam tah a miten akilna thei ding insung, Christian insung semdoh dingin Pathen in phatthei naboh hen lang, Pathen henga taona nei u tele. Tonsotna kikhel tih neilouva, angailutna jong bulhingsetna eingailuva, hingjing kapa ngaitah mai u ka Pathen u, nang kanei khah jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah un ahi. Tunin kasah tah u, kangai tah u, kachanu u Linda, nangma phattheibohna achan jal a, anu naobu sunga kona, tuisih a konin gu le chang phe le vo tibah te kikim keiya nahin kigondohsah a, anu naobu hin tumkeh a hung pengdoh a um a, tuni naphattheibohna achanna ho mipi lhingset ahung hi toh lhonin, nangma phattheibohna achan jalin, keng nei thei ta dingin ahung um tan, kakipah uvin namin kathangvah un ahi. Pakai, atohna lamlam nangman nahetpeh a, naphungvuhpeh a, phattheina lhingset nachan joh kit din nahenga katao kit un ahi. Lungset them Pathen, phatthei chamkim eichan jiu Pathen chun, nangman hiche kachanu Linda Lhingneithem, nangman aphungchanna a ahilouva ahile Amazon te insunga phattheina lhingset hin chan jo kit tan tia eingailu penpen uva, eilhatdoh uva Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Kipa umin hung dingdoh inlang. Pathen in phattheina boh intin. Apasal ding jong chu hilai khu mama chu hijongle, seiphatna lekha hi houbung lamkai ho khat nin hung lan tin, hiche lekha hi, moupui lang ho tabang, toh chun thakhat a moupui jong chu lai houbung mi chu hi thotho ti hijongle na, hiche hi deacon board ho khat nin hung lan lang, hiche jing lama marriage program a hung darkal kit ding hi chun, hiche simdohna hin nei da jeng ing ting pehdohna hin nei nge. Kipa umin, tuin, keima phat hisan tuin tin, conduct pu in maban phat hin kitol kit le kipa umin te. Sopi Linda le insung mite dingin Pakai pha mong mong e ti chu imudoh uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Kin thempu a konin kin chai hitoh kilhonin abanna che kit u hitin, Pathen vahchoi la hinsa ding Baptist Youth Department ho hiding ahin, gosa dimin namu uvin tin, hiche hung kichai chai le houlimna phat hung kipan ding ahin. Houlimna hin nei masa ding hi Pa Jangkhomang Mate, apa len hiding ahin, ama jong gosan nom in tin, Tun Pathen vahchoi la sa dingin Baptist Youth Fellowship ho phat kahin pen ahi. La sa ding ho BYD ho hung kigol jing laijin, phat chomcha khat hin lang kating, chairman hina in. Tu chunga maicham isempeh nu, ilhahdoh nu nungah Linda Lhingneithem hi. Hiche lai Mongkot khopi BYD a dinga jong active member khat ahin. Khanglai chun kahom tho uvin, ahinlah aphat cha kimni ahi jeh in kakipapi uvin. Hitoh kilhon a chun keiho BYD resolution dungjuiya chu, hitabanga houdan thenga, ji nei ding, keng nei doh ding, program gong, houbung mina gong aum ahile, jo khamkhama ngailut vetsahna a thilpeh a kithopi ding ti hi kana kilolnau ahin, amount jong seidan kating. Ama jong BYD hina jal in aman amount kihet nan tin, sum neokhat toh, eimelchihna diu le eihet jingna diu, khanglai mi asuhmil louna dingin memento khat toh kapeh nom uvin, hiche hi nungah Linda Lhingneithem in, chulanga hung doh hen lang hung kilah intin, hiche kahin bol chai tengle BYD ten la present kahin bol uva ahile, keiho phat chu hung kichai ngal ding ahi. Ama hi eipao them behseh lou ahin, English pao a jihpeh ding ham kati le, keiho chena lhongpi a chu, eipao a kijih chu kachepi u ahin, hin simdoh inge kating. Akisei ho hi ama jong hin ipi seina ham ahet lou maithei ahin. Ahet lou le, ihung kidoh kit mai intin. Baptist Youth Department, BYD, Central Church, Mongkot Khopi, KBC number 8. Jalai lungtoh katiuvin ama hi, demna ding, seiselna ding khanglai in jong kanei pouvin, chujeh hin heading hita chu kahin peh u ahi. Lanu Lhingneithem, alias Linda Mate, Sanakhang Pallai Mangjih bang dongthem lai hinkho, ichung mangpa si lunglhainan ami jalai khannou gol lah a, sakho lungtoh a keng nei ding nahina a, nalen gol chengin, hachang pan kakipahpi uvin, ngailut homtho in hiche mangmo jemkoi thuchin pansan kahin choi a nuve. O chung Pathen, mailam pheiphung asonna a, minu lolhing hitei din kalaijon u hin satan. Amun Mongkot Khopi, nisim 26 March 2024, Sangam Minthang Haokip, Secretary BYD, Pakai Singson, Chairman BYD. Houlimna phat ading ahin. Apalin ahung houlim jou le pute phat hiding ahin. Pa D Jamkholam Haokip ama jong guhsan nom in tin tun. Pa Jangkhomang Mate apalin houlim dingin phat kahin pe nahi. Phat pha, phat mantam, kipa umtah phat eimusah van Pathen kathangvah in. Tuna hiche kin a hung lha ho jouse Pakai Jesu Christa min in lemna chibai kahin peuve. Kakipah lheh jengin, kangahlel phat pha Pathen eipen. Houlim kithem lou hin, kahin kaisao le in hethem un lang. Hilai a hin sutkhel neo khat ana um khan, aphamo in. Lemna thusei a Pa Thangkhomang insung bepa kiti hi, kana chun veleu chun, insung bepa chu Pa Jamlal Mate kitin te. Hiche hi pehkhel, sutkhel ahoi hitale ache tan. Akhel in Haosapu Thongpao in ahin mang tan. Kakipah in, insung lam mi ho hi akidin laisen, kipa thusei le lemna thusei chu hi jeng ding ahi. Tunin, jingkah khovah theng chun lungthim agih lheh jengin, kalung akham behseh jeng kei jong. Ikititna diu mun le kho umdan chu hahsa kasa lheh in, lhasetah in, kiphalam tah in Pathen koma hahtauvin kataovin. Tunia kho phatna dinga tao hi tahsan chate mi ijat ham khat um intin, ajuh jeh a kipa thusei jong um intin. Kei vang chu khotheng tho khovah pha eimusah uva, khotheng lah a nisa vahnoiya kin ichai thei diu chu, hiche chu hathum a kathum ahi. Nangho jong tamtah nathum diu kagingchai. Ithumnau eisanpeh u Pathen thangvah in um masa hen lang. Kei apalen kahin, ucha nu sung khat peng pasal ni bou kaum lhonin, tuni hin adol tah chu kei chanu, kei a mong mong ga kiti le, ani in hi jeng na jongle, masa ding dol tah ahi. Ahinla jinei kiti hi, a unun anei masat ding, anaonun anei nukhah ding ti jong ahi deh pon. Numei kihou louvin pasal jong koi jong. Thei chu amin teng le kilo ji banga chu, jinei phat khat chu alhin teng le mi chun kum lhom kum tam upat nau pat thum lou ahi, anei ji ahi. Ahinla, eiho, chonna namlhah inei u khat chu, mi naopa chanu lah a tahpen chu, a upan mi insunga tahpen alhah ding ti khat. Pute pate le nachepi khat um ahi. Ahinla, koi tabang te chu khel khel lou maithei hi. Chonna namlhah jui lou mi jong um kit thei ahi. Hiche jeh a chu, keiho hin kahin jui uvin ahile. Jani lhah chun, kei in a, S Khomunnom a. Chuti chun, eiho idan ngai uva, man le mol kisimna te ho kinei in, hiche a kona chu, lhahna kin khat chu, akipan in, Reverend Doctor Nguljathang phattheiboh taona kamansah in. Keini, ama tehse ta jongle, golpha, loipha, Pathen lenggam a kahi lhon jeh chun, deichom in kakouvin ahi. Kakipah behseh, kasopi ka inkote ho, pi le pu, nu le pa dol, loi le gol dol ho, tunin. Mai kimtah khat mu in kakigel in, dei dei in, Pathen lenggam a kalsonpi ho, Kuki nampi taona, abonchan hung hi jongle lamkai ho mel kaga mu in, amaho chun ding masa leu, kati le, kei kading masa kit tan, kakipah tah jeh in achung uva hin. thilpeh ipi anei, aneilou pau kati poi, hitobanga tohkhompi khat, kachanu kalhahna a hung kithopi u, ihung lhahkhompi u hi, KNT ho chu masan kipa thu gasei in ahije. Tuni hin, chanu Ngainu jong katemin, amel kamun, jou tengle aman asah ding tin kakipah in. Chule adang hilanga lasa ding natem u jong chu um nante. Kei lama kona chu kagasei e. Adeh deh in hitobang, hitobang kitile, tulai hitobang phat laiya, hiche kin kinei ho jong hi, ipi ti ham igel a le kiphatlam um heu ho khat ana langin. Ajeh chu, in neilou, lou neilou, aji thi ho, dongma thi ho, hiche ho chu iga gel a hile, eihon vang phat pha inei u chu kipah uvin, ahin igel gel a hile, chutobang mang theilou hijat lah a khu lhaset umtah thil ahi. Ahinla, eihon phat pha inei jeh uva chu Pathen thangvah uva ikipah u ahi. Kipah lou theilou. Chutobang phat hahsa laitah, hitobang phat kipah umtah eipeh u hi. Chule, hun chu hung kibichil thim tobangin aum lemlum in. Khulanga toh, hilanga toh, mun nia chu kisai kah le le le. Hilanga hin, loi upa ho, lamkai ho jong, aphat chan kihoulimpi le nong kanei thei ding jui pon. Ahinla, kakipah tah khat chu, Deacon Board ho hin, fel tah chan ana gon uva, tunia kachanu loupi hijongle loupi tah a lhah a um thei hi kakipah tah jeh in. Deacon Board ho le, tengle khosunga haosa upa ho, youth ho, nabonchau chunga hin kipa thu kahin sei ahi. Kipa thu seina hi kanaovin jong hin nei ding ahinan, hijongle ken jong chu chu kagasei ahi. Linda hi aneo a pat in ipi ti sei ding ham, thungaimo, gilou, ahum ahela um ti mong mong jong hi anei khalou ahin. Ahinkho hi, hiche jeh a hi, tuna hi lolhinna anei jong hintin. Micha mi nao tamtah jong chu chuti chun alolhing tou peh in. Kavetna hile, kakipah mong mong in. Ka insung uva lhingnei hat khat aumin, lhingnei them khat aumin. Keiho sung mong mong a. Naote ho a sa chu chom chom jong kanu min lou tamtah um nan ahi. Hiche hin, aunu Joyce sang hin, lhingnei hat sangin ama hin kalungthim tah khat akipasah in. Tulai khanga dinga demkai seiset um ti hi kaja khapon. Kagel a hile, Pathen lhagao thu langa vang chun ijong hi khel lou maithei ahi. Amau hi aucha uva Kolgam a hung khanglen ahiuvin, apau jong alenggam tan, akon tan. Tulai in minu mipa te loi khat hin, hiche kah lah hi kanaote ni jong kana oi momo ji ahi. Mi gam a umpi ho hin, nachateu, napao phatechan naman, nahil them diu katin. Kachapa khat khun, angai in anin in. Kachapa ani channa hi houdang abol in, Juda sakho bol in Israel a um tan. Kathumop khat chu, hilanga jong chun um jongle chun leiset chung ahi, keiho umna jong leiset chung, nikhat le kikom mat diu ahi. Nachate ipenpi pao hi nasuhmil sah lou ding katin. Phatechan ahil in, eipao in kakihou jiuvin ahi. Ahin mi loi khat hi, ama pao sanga pao dang ngaisang ho hi, dihlou ahi. Hiche kah lah hi, kihil jui lou ham jong kaga ti nom ahi. Chate hin, eipao thengthat natoh thei tapon. Ahinla, akiloipi ho jeh jong hintin. Ami asa golam lou phatna chu hintin. Hijongle tuhin auchauvin, thothei khang ma thothei nauvin ahi, leng jongle. Hichu hin, tunin ama chungchanga hi, sei ding ima kinei pon. Pastor pan, Pathen lenggam thudol a tekhin a sei ho jouse chu, eiho jouse ding jong phachom intin, ama ding jong phachom in. Ipi hile, hiche laiya hahil a kihil hi, ho lamkai ho loi khat asei jiuvin, ima kana poi. Ama chu akihil chaisa ahitai. Hoiya hung kihil ham? Aneo a pat a anu le apan ahilna chu. Hiche chu achepi ding ahi, ti jong aum jin ahi. Hiti jeng chu hithei deh pontin, tuna kihilnau chu thudih ahile phachom veve ding ahi. Ahin kachanu hi, chuti tah chun ken thupha seipeh nom kanei pon, seipeh jong kahepon, kagel khoh a, kei sangin, anu apa sangin jong, van Pathen alungthim aheitoh thei in, Pathen akhankho ding gel nante tia chu, kei khel a, kaloi ho Reverend Doctor Nguljathang kataosah chu, athupi pen ahitan, ama jania boi behseh in ahung thei pon, kalungthim a chun, nommo kasa lheh in. Ahinla hilanga chun hung teitei le, hilanga lhailen a boi kit ding ahijeh chun hung lou himai intin. Hichan chu hintin, tuni hin seinom chu kahao lheh jeng nan, hijongle, aban bana phat mang ding tampi um nalai jeh in chan chu seiyin katin. Houbung ho, keihon thil kahin gondol uva hi suhkhel tohkhel neo neo um kha jongle, lungset tah in nei ngaithem un lang, nei ngaidam un lang. Atengle, tunia kahin sei lah chu, phamo kaseidoh kha mai le kingaithem u tin. Chate ni hi, mipi hijat hung kikhom ho hin, ahechen lou, ahechen jong um hitiuvin, apasal hi, apasal kiti le, aloipa, apasal dingpa tiu te, ama hi, kaga gel in, nei lungsetpeh uvin, lungset khom u te. Ajeh chu, galjam, in le lou kihal, lungmong a khosa lou mi ahitauvin, khosunga, houbung sunga, loi lah a, chamkim lou le um kha thei hi, mihem hi, genthei behseh teng le kilungneo ji ahi, ti jong chu, ama dinga, hiche chu, jahop tah a gasei ahin, kakipah behseh in Pathen in, tuna kachanu, hitobang houbung dan thenga jinei thei a akoi hi. Kichen vang chu ahile, adihtah chu, hiche jong hi hidih pontin. Ken adihtah kasim jui chu, athi chana kikhel louva kicheng ho khu, adihtah hi. Mi tamtah hi, mihem in igop a um in, Pathen gop a um in. Pathen gop kiti ho chu, athi chana kicheng u, chu ho khu ahi. Athi chana kicheng hon dingin, nupa hi dingin Pathen in mangphat thei pontin, tuna ho jouse Pakai Pathen in phattheina bohsou kei hen, kakipah e, chan tante. Linda Palen houlimna ingailha tauvin. Abanna che kit u hitin, pute phat ding ahin, pute ahung din masanga hi abana ding gosa diam a nam dingin Ex-Servicemen Association ho gosa diam in nam u hitin, tun pute langa Pa Jangkholam Haokip phat kahin pe e. Kipah e, tuni nikho hin kipa um tah e, katunu in hichan geiya dan theng ahin muna chunga hin kakipah lheh jengin, dan theng kiti hi van khopia Pakai Jesu toh ikichenna diu, ikigopna diu, ikichenna diu vetsahna ahi. Hijeh chun hiche hi isuhmil lou diu hintin, chuche bana adih dia dan thenga, Pathen dan theng, houbung dan thenga jinei ho hi vangbohna chu chang teitei uve ti hi kicheh in kamu in. Ajeh chu mi jouse, ahung jouse hin chibai aboh a, kipa thu asei a, phatthei boh abol hi khonung ding chan geiya jong hi vangbohna um ahi, ti hi kahin sei nom in tin. Chule katute ho hi, ivet nai le amaho hi, apute ho hi asumil pouvin. Pasal ni ahin, numei ni ahin. Thinghunga le Ngangam hin anei toh sia lhonin. Tam jong tam lou, lhom jong lhom be lou. Hiche hin, mun chom a um uva, hung teng uva, ahung teng jongle, kakoma hung kholai leng jiuvin. Pute tin, theitui enjoy jiuvin, kakipah lheh jengin ahi, amaho chunga hin. Hijeh chun katute ho hi, hichan geiya pute angailutna chunga hin, kipa um kasa in, chuche bana, amaho hi apalen asei na mava, tilai dede chu Shillong a vei khat kaga che chung chun, Ei pao jong hi dei banga tho thei ji lou ahin. Na tho diu ahi, na thipchan gei a na tho diu ahi kati jin, Lamminlen ka min lou pa hi, ahil a kahil tho ji ahin. Kin tan tho teng le, achom hung leng doh ji ahin na. Hia chu phatah a kahil ji ahin. Tuni nikho hin i vet nai le, khanglai te lasa ho hi ka vet le, ka sim, ka vet dan in 30 tobang ahiuvin. Khanglai te ho hi, tunia lasa te ho chu ka vet nai le. 30 tobang lah a hin, 15 beh hin dan theng in nei u le chin. Mongkot khopi hi na choi at diuvin ka tahsan in na. Nasatah mai a na choi at diu ahi. Hijeh chun tuni nikho hin la phatah tah nan sa u ahin, se le pha chu nangho khut a mai tai. Na kigel doh mai diu ahi. Chuteng le, a palai nu jong hi ka vet nai le, akilou behseh hon in. Amani hi, Linda jong hi ahin kilhen them mama hi. Ama kal a lan kihen kha in. Kipa um in. Hijeh chun a palai nu jong hi dan theng a hung jinei angai e. Hijeh chu na jinei lou ahile, Pathen hung lunghang ding ahi na. Na jinei teitei le kan melchih ding ahi. Chuteng le tuni nikho a hin, adeh dia hin, ka ngaito a le mi itam uvin, anop kasa mama jengin, kei jong ka kipah mama jengin. Ipi pen chu government itin asem diu ham. Nanu napa te toh na kitho uva, Linda jong atepi le atepu toh kitho ding. Nabon uva mi li chu phatah a na kitho diu, insung government nasem diu hi. Government akitup lou a le, Biren government tobang hi ding. Hijeh chun government phatah tah a na kitho diu. Keiho hi kahung teng uva le, keiho hi, Lhinghung ahin, Henkhongam ahin, Mamang ahin, keiho, benu, bepa te ho, kahung teng uva le, amasapen a nang hung chopdoh ding chibai nin bol diu. Nanu napa jong nan chopdoh sah ding, na u nanao chibai nin bol diu chu ong. Hiche chu na sumil hel ding. Hita khun na khuti vet kel kal diu. Kanung che uva le vang na neilou ding. Chuteng le, nangnu nangpa na inkote ahung teng le. Na, ahung teng le, Lindan, chibai na boh ding ahi. Chibai na boh ding, phatah tah a cha na umpi ding ahi. Hiche chu insung government, phattheina government hung kipatna ahi. Chuteng le, abana chu, numeite ho hi Linda hin, anu maimai a khohsah, anu maimai toh phone akibol a, anu maimai, apa maimai a khohsah le, insung government akeh hung kipan ding ahi. Hichun namo jam jam lou ding, namo jam a jong le insung government hung keh thei jeh chun, ahithei chan geiya jam hi nabol lou ding. Chuteng le, frank tah a, nalungnom mo nam jong le thu nasei ding, nalunghan nam jong le, nakipah nam lou, naji koma nasei ding ahi. Hiche chu insung government ahung kitupna ahi. Chuteng le, khanglai te ho lai in so jouse jong hi, na itia nasumil lou diu ahi, ti kaseidoh nom kit in. Chuche bana, abana ipi sei diu tam. Taona hi, athupi pen ahi. Taona hi, nanei jing angai, nanei jing hon angai, taona hi. Taona hi nanei hon jing angai in, eiho hin an neh khon. Pastor pun asei ding ahi, ken kan sei kit ahitai. An neh khon, lup khon, na kitho khon, ti vel a taona inei ni. Hiche taona hilou pi chu. Eima hon ahisa ding tabang a ibol chu. Hiche tilou a hilou, taona nanei jing diu ahi. Ahithei chan geiya. Hijeh chun, nilhah le insung maicham nasem diu. Abana, 12 tah le veikhat natao hon. Najo hon najo. 12 tah le nanei diu. Jingkah le jingkah khovah kon tah le nanei diu na. Hiche chu nani hon a nanei man hon lou jongle nangin nanei ding. Na, hiche chu mopohna khat kahin pe nahi chu. Ka pupa ni che sei hi, Linda pupa na sei hi, tahi diary book a na kijih doh hi. Nilhah le nani hon a maicham nasem hon ding, baro le nakitho ding. Taona nanei ding. Jingkah le matah taona nanei ding. Hichu ken kajo jeh a chu kahin hil nahi. O, nabol dinga kahin hil nahi. Chuteng le, neh le chah chungchang thu a hin sei kit u tin. Neh le chah chungchang thu a hi, ja chirup kiti ho le kuva kiti ho hi kiha sei le kahin got behseh ding nahin. Hiche vang chu kiha sei le ka pupa vin neh lou dinga ha seipi iha igot khat ahi doh, nati mai thei ding ahin. Neh don, ja chep, kuva neh, theng, Pathen hi theng chu, Pathen hi thengsak, aboh kiti mong mong um thei lou chu, Pathen kiti hi. Thengsak ahi a chu, eiho jong itheng u ngai chu. Thengsak ahi u ngai u. Hia chu kuva, ja, ahile kuva naneh pum Hallelujah, Pakai loupi hen te, nehsa neh nung deu le. Kilom lou chu na, ahilou le chep pum in na. Hiche jong chu ingol diu ahi. Ngol lou te. Thenna hinkho a kimat ahin na. Hiche jong chu ingol diu ahi. Ju kiti ho le, ja kuva, beri khaini kiti chu atam atam chu. Hiche jong ingol diu ahi. Thenna hinkho iman nom tahtah u le, hiche iman diu ahi. Ken kangol jou jeh a chu kahin sei ahi. Chuchu, nang ken kangol jou jeh a chu, nang jong nangol dinga kahin deisah ji ahi na. Hijeh chun, tulai in mi abang khat hin, dan thenga kichen jong hi ipi a phachom le, akiguh jam ho joh hi aphachom joh e, ti loi um tai tulai hi. Ipi nam hita le dan thenga kichen ho hin, Pathen achoiat jou lou jeh u chu. I Pathen pau hi ichoiat jou lou jeh u chu. I sempau Pathen hi ichoiat jou lou jeh uva, min hitia hi dan thenga kichen ho hi imacha ahitapoi, kiguh jam ho joh hi apha joi, tia sei u ta chu. Pathen suhmol phouna ahi chu. Pathen gotna joh, Pathen in eingotna ding bou chu kingah ahitai. Hijeh a chu ahithei chan geiya dan thenga kichen ngal ngal ho, phatah a dan thenga tup ngal ngal ho hin, ahithei chan geiya Jesu Christa choiatna, Jesu Christa ichoiat diu ahi. Chutia nang le ipau Pathen chu kipah ding ahi, ti iseidoh nom u hintin, hijeh chun, ingaito ahile, tulai hin, adeh dia kikhop ti ho, taona nei kiti ho hi, isuhmil lou ding ahiuvin, ahithei chan geiya ipan jou kei diu, ti hi kahin phongdoh nom in, kakipah in, namai uva thusei thei a kaum jeh in, Pa Pathen kathangvah in, chuteng le, Linda jong, Linda ti talou, Vahtinchan kanu min lou. Vahtinchan hung dingdoh hen na, chong jen Vahtinchan nu ahi, kanu min lou ahi, ama hi. Ama jong hin Mary san bol ngai chu. Ama jong hin na Vahtinchan jong hin. Panna thei thei a pang khom khom u tin, guh jam vang bolsah pou te. Ahithei le Mary ibolsah diu ahi. Ama jong mi chonpha ahi kit in, katute ho hi aphalou aumpoi, apha soh kei in, alam min len jong hi aphat jeng, aloinu jeng jong hin, he pute na che te ati jin, ahung jin chan po, an pu jin thei tu en cho jin, kakipah behseh jeng in na. Hiti chu ahin pute hi sumil lou hel ding ahi. Ajeh chu pute na sumil uva ahile, pute alunghan ahile, sapsetna chan thei u ahi. Hichun koi koi jong na pute isumil lou diu. Na che kit u tin tun Ex-Servicemen Association ho phat kahin pe ding ahin. Ama jou le hin Pi Jamchin. Kakipah behseh in kaheimil umdoh tan. Neina ngaidam uvin lang Pathen min in na. Nei na ngaidam uvin lang. Ka nu kan hei pang tai nai le. In kilung le i vo kha ring bam. Hijeh chun, ka nu ahin anao te ho hung uvin tin, presentation pe thei chan gei ho hung pe uvo, hung pe uvo. Hung kilhon uvin lang, hung pe uvin lang. Chule adang dang, Selbuh jang langa hung kon, Selbuh jang langa, Sijang langa hung kon nom jong le, na pe ding le hung kipe uvo. Hin kisei pha pan pan a seiset ding jong chule in langa kinah lo hon in natin. Ka nu le ka pa ana kin hon hin lang bol khel um lou le bol kha um lou ahi. Kihethem diu chu hin tin. Ex-serviceman ho phat kan pe ding hin, chu kichai le Pi Jamchin Gosadim in aum in tin, tun ex-serviceman ho phat hin pe nge. Kipa min tunin ka sap pau, ka loi pau, Pa Henphung amin. Chanu Linda keng neina dinga atohkhompi aloi agol ho ahin geldoh a, keiho jong kakilolnau le kana chepi ngai bang uva tunia hi hiche kin gona hung lha thei a ikoi jal uvin, masan hingjing Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Pa Hemkhongam hi ex-service kimloikhomna hin mun nia ama hin pan ala in, akhatna chu ahung pension na 9 Assam Regiment a kei jong 9 Assam kahin, ama toh hin thakhat a hung pension kahin. Chule hiche 9 Assam a hin kakiloikhomnau hi athah bitbet na hin lai jeh chun tuni hin hilai a melmu thei a dingin chanu lungmonna ding le kipapina ding chun kaboldoh hih lai uvin. Ahinla member ho jouse hin, ahung jouse in reception a ibol thei chen u ana kibol taute ti thupeh kahung kipeh son nau chun kanan kibol tauvin. Abanin Thangtingen Sangaikot ex-serviceman kiloikhomna hin tuni hin, vangset um tiram, vangphat um tiram, ka chairman pu jong da tahsa damlouvin aumin, tunin hilai muna ahung kal thei, ahung kalsong thei pon. Chule ka secretary pau jong ex-service kiloikhomna Zilla Sainik Board a mopo ahi jeh chun tuni hin ama jong mipi lah hin hung jao thei pon. Hijongle tuni hin ka chanu hi lhadohna theina dinga tunia hi program in peh nau toh kilhona keiho in kilolna chepi dinga kabol u chu hitobang ni le hin ex-serviceman ho hin ka service kan chai nung uva hin bolthei kinei pon, tunia kakivonna mukti dress hi ichateu lhahna le ahilou le phondoh ni ahin hiti hin kivon utin, lungmonna gapeu te, chule thilpeh ipeh dinga lom jong peu te ti hi keimo kakilolnau toh lhonin tuni hin hiche subulhit ding chun keiho se jong kahung kalsong thei uvin, loi le gol ho jal jong Pathen kan thangvah ahi. Hiche ex-serviceman, Thangtingen ex-serviceman ahin insung miten iga het diuva kaga deisah nom chu, service dang toh kibah louna khat hi keiho hin kanei uvin, army ex-serviceman hin. Facility hi kapotdoh nung jong keiho hi beilou ahin. Thina toh kikhen tokah hi keiho hi neocha cha Pathen phattheiboh jalin facility neocha cha hin kanung u ajui nalai in. Tunin chanu Linda jong hi hiche facility chun ajui nalai in, ka sappau Pa Henhung, Hemhung ahin, jinglang thailang teng le office a tou jing office a natong jing Zilla Sainik Board a khun, Thangthing and Sangaikot ex-serviceman a ka secretary pau atouvin, ama khun atoh ahin, tuni a kilhadoh hi government in chanu jineina dinga hi dangka lakh 1 hi muna thei ding lampi eipeh u ahin, hiche chu jinglang thailang teng le in neite in ihet uva, hiche recommend angai jouse chu Zilla Sainik Board a ga kisuhtheng a, hichu ipeh ahile dangka lakh 1 chu chanu jinei dohna a jong hi kimu nalai ahi, ti hi army ex-serviceman ho eijui nau khat chu kahin phondoh ahi. Hiche chu insung mite hon ana hethem utin, atong ding jong koi chom ahipon, keiho Thangthing ex-serviceman a ka secretary pau ahin, ama maman atoh ding ahi jeh chun, ama koma ana kithujah uvin lang hileu chun, dangka lakh 1 hi apet in vang napouvin tin, lha 1 ham, lha 2 jou ham jou teng le namu diu ahi ti toh chun iga seidoh nom e. Hichun tunin loi le gol hon hung intin, katohkhompi pau Pa Hemkhongam jong langa hung intin, kakilol nau bangin belpi khat hi chanu lhahdohna kiminphah nauva hin peu hite ti hi, keiho kilolna ahi jeh chun tuni hin loi le gol hon hiche chu hin choi uvin lang, ibonchauvin TSA a, ahilouleh ex-serviceman nai nasam ho hijongle, ahung ho jouse hilanga hung uvin lang, hiche chu ichanu, naonu chu ana peu hitin, chuteng le keiho sen jong lim khat hin kilah khompi uving kating. Hiche chu keiho phat chaina jong hitante. Tuni hin hiche keiho hin bol uving kating, lim kan kilah chai phat le kaphat chaina tante. Tua chun go ahung ju in, tuni hi, hitabanga hi phat hi kimang thei ding hi kagingcha tapoi, ahinla katao e, Pathen eisumol pho hih ven kati. Pathen koma chun nasatah in katao in, Pathen in kataona eilolhing in, damtah in mipi hijat, Linda ngailu a, ahilouleh a u anao, asopi, anu apa ngailu a mi tamtah hijat hung kikhop mo hi ka ngaito loupi kasa mama jing. Keiho mi genthei te, lingvai te, imacha jong, mi lung jong toh jou lou, thina hihen lang kipana hihen, ache jou jong kium lou hijongle tuni nikho a, tabanga Linda chunga loupi tah a, u le nao, jet le vei a mi tamtah in natoh diu, natham diu, nachenna diu tampi hin dalha a, khotguh kivai jong hung kit lou nalai u. Khotguh kivai jong kalsong umlou hiva, hung lolhin soh keiho kangaito le, aman atamin keihon kathoh jou diu khat jam lou hi. Athoh jou diu chu Pathen ahin, Pathen in le tamtah a phatthei naboh diu in jong kaphongdoh in kabol thei pen chu pon lhap khat hi gave peng. Amen. Kakipah e, Pathen in tamtah in malsom u hen. Kuki Gospel Artist Pa Thonglen na konin Pathen vahchoi la khat na ngai u hitin, chuchung kichai le houlimna aban jop diu ahin, Village Authority ho gusa dimin namu hitin. Houlimna hin nei ding, phat kan pe ding ho hin kino behseh louvin, phat hin la dingin kan temin. Tun Pa Thonglen. Ka chan loupi hi o, Pakai a kon ahi, hinglal ka taona o, aman eijahpeh tai, tunin molso dingin, amaicham khom ding tai. Pakai panna mun a, chamkimna aum e, alom in alolhing, ngailut chamna kajui. Amin a kibol ho, kipana kajui jing. Amen, hallelujah, Pakai phatna ichan. Phattheina asang e, kachan din alom pon, kei a din asang e, Pakai nei vangbohna, ka insung lhasam hi, Pakai dinpi kachang. Hallelujah. Pakai panna mun a, chamkimna aum e, alom in alolhing, ngailut chamna kajui. Amin a kibol ho, kipana kajui jing. Amen, hallelujah, Pakai phatna ichan. Kahinan kalhimpui, hichan phatthei kachan, japi ngailut kachan, sah jou hoi ding hilou, ka Pakai na phatna, agil in aloupi. Pakai panna mun a, chamkimna aum e, alom in alolhing, ngailut chamna kajui. Amin a kibol ho, kipana kajui jing. Amen, hallelujah, Pakai phatna ichan. Pathen loupina chang ta. Phat aban na tol kit utin, Village Authority ho hung kichai chai le houbung hon phat an la dingin kan hesen tun Village Authority ho phat hin penge. Phat kipa um tah, eimusah upa Pathen thangvah in um hen lang. Nungah Linda in alunggel, alungtup, ana gelgel jeng chu jong hi maithei intin, jinei ding lunggel lungtup anei a, mi hijat kaikhom ding, ahilouleh sopi u le nao, houbung nu le pa jouse ma-anga, Pathen ma-anga, Pathen thilpeh ahina pa geldoh a, Pathen choisanga hinkho amanna chunga, ama chunga kipa thu iseiuvin. Chule Mongkot khopi hi tukum kumbul chu kum 10 alhinna ahi. Kum 10 sunga hin dan thenga hung jinei doh nga hi, ama hi alina hile kilom in. Pathen in phatthei ichan nau chu Mi khodang chu kum 10 sunga jong khat jong kilhadoh lou jong um ahin, hijongle Haosapun hiche khosung ahin sahna, Pathen in phatthei abohna sangpen chu Lamka town a hin veng hin sem lah hin chulai kho hi asei jousen jong asei toh lhonin, ahe jousen asei toh lhonin, Mongkot khopi hi Pathen phatthei bohna lah a number one ahi ti chu ken jong kahen, nangho jousen naheuvin. In 100 ahung val tou a, tuna nungah gollhang tampi in Mongkot khosung hin choihoi le nungah gollhang in Pathen ma-anga, Pathen vet ding le mipi jouse vet dinga kilom tah tuna hinkho iman thei nau ho hi vet le, haosa upa jong kikipah in nungah gollhang adang hon jong hitobang hi itup uva, nu le pa kipana le Pathen kipana le khosung choihatna ahi ti hi itup u thupi pen tuna nungah Linda in atup tobang bang hi nungah adang hon jong itup diu le khosung ichoihat diu, ichoihoi diu chu ideinau thu iga sei u hintin, nungah Linda in tunia khosung ahin choihoina le houbung nu le pa ma-anga hitobang Pathen ahin choihatna hi haosa upan jong kikipapi in, akipapina chunga ama jong hung ding intin, haosa upa hon kipana jal in thil envelope neo khat kahin pe nom uvin, hitobang hi adang jousen jong itup uva idoi diu ti chu athupi pen a iga seidoh nom u hintin, tun thilpeh khat chu ga nei inge kati e. Kakipah e, chan chu tante. Houbung phat ahung kichai le KNT lamkai ho ana kigong intin, tun houbung ho phat hin pe kit inge. Tabang phat pha, phat hoi eipeh uva, Pathen thangvahna kahin pe masapen in, tu jingkah go le dai ahung juh chun lungkham um mama jengin, tuni nikho te ho hi ahina ding banga chalha ding hinam ti chu ana kilunggim mama jengin, ahinla Pathen in itaona ho sangin program te ho boina umlouvin chal jingin ikoi uvin, avelin Pathen thangvahna kahin pe kit in. Nungah Linda Lhingneithem, ama hi houbung member khat ahi toh kilhon hin, vetjui thei tah in hinkho hin mangtou peh in, houbung sunga aum sungin jong, Sunday school lama hin oja jong hi ama um sung hin alha khapoi, kahet khel lou le. Chuna kiu hilouvin ama hi, apa jong hi sepai pension, vei ni lang pension ahin. Amaho hi Kolgam ngen a ana khosa ahiuvin. Chutoh kilhon chun eipao lang hi alhasam jep in, ahinla eipao ahet lou vangin Kolpao lang hi anal jet jengin ahile, houin lam toh kisai a Sunday school a oja hon apangin, chuna kiu hilouvin secular lama jong chulai kho a chapang tamtah hin Hindi hetdohna in apangin, ama hi mi mantam tah khat, houbung in jong, khosung in jong akinei kha e ti chu kahin phondoh nom kit hin tin. Chukit le Pathen in houbung sung jong phatthei boh jinge ti hi mitmu tah in mu thei in aumin, achesa January lha in jong Pathen le houbung mipi anga lhahdohna kin khat hi ana kimangchai in, nungah Hatneichang ama banin tuin Linda in ahin banjom kit in ahile, houbung in jong kahin kipapi mama jing uvin, hitobang hi Pathen choisang na chungchona houbung jong ajem hoi in, mundang houbung kimkhat na kum 10 lang ahilouleh kum 5 lang houbung umta jongle hitobang kin kibol khah louna houbung jong hi um dingin katahsan in, hijongle Mongkot khopi houbung in Pathen jal in hitobang kinte ho hi ahung um to pet na ahile adih in, tuni kho a mounu lang insung mite ho ahin, chukit le jing nikho a mou gopna inei na diuva, amoupa lang insung ho nahung kihouto uva, Pathen le mipi a ngai tobang kin thupi tah hi houbung in bol thei dinga nahin gonna chung uva alangto gel insung mite chunga jong houbung thakhel in kipa thu kan sei kit e. Chukit le tuni kho a houbung program a hung kalsong, khopam a kona ahin, houlhacha, Pastor, Reverend, Evangelist, chukit le haosa ho ahin, gamla hen lang nailam hijongle, ahung kalsong chulai muna houbung program a hung la ho jouse, chulai Mongkot Khopi Center Church houbung thakhel in lemna kan nei. Aban kit na, tabang kin ho hi um teng le houbung in chepi dan akinei in, kin neite ho dopjang khaina jong ahin, chukit le kithopina jong ahin. Chutoh lhon chun, Mongkot Khopi Center Church in jong chepi ana kinei in, houbung sunga department, Women Department ahin, Men Department ahin, BYD ahin, chutah le General a ahin, hitichun ahung kitoh khom, hung kitoh khom in, dangka 15,000 hi, gollhah nu ahilouleh Holy Marriage bol ho hi, houbung in kithopina ana kipe jing in, chuna chungchon a, kin anei nikho hoa aman thei diuvin houbung property ho jouse hi, man thei chan hi, aman umlouvin hitihin kin neite kithopina in free in ana kijahsah jing e ti jong chu, hung kikhom mipi ho dinga kan seidoh ahin tin, BYD te hoa hi a le amaho committee kiphatsahna dungjuiyin, achom beh in, atum beh in ahin bol tauvin, kasei ma bangin, tuni kho a gollhah na kin hin bol a, nungah Linda Lhingneithem Mate, insung mite kithopina le kipapina jalin houbung in jong, houbung min in envelope khat akipeh nom in, hiche chu houbung treasurer Pu Pa Doulen in hin choi in tin, Church Pastor Reverend Kaikam hung dingdoh in tin, ala thei ding insung mite khat hung dingdoh in tin, kikhotsanna hung um le phante. Hiche sunga chun Deacon Board ahung kai ho jouse lungset tah in langa hung doh uvin lang, lim ikilah diu. Hiche chu houbung phat kichaina hung hi dei tai. Deacon Board ho hung doh uva lungset tah in. Aban kit na mou gop ding jong hi, chulai kho mama hi jeh chun, jing nikho kho ahin. Jing nikho jongle houbung mipi ho te ho jouse pung 10:30 a program kipan ding ahi jeh chu, lai muna hi thon louva hung pang kit dingin temna jong kan nei pai e. KNT in phat ahin lah chai chai le, Youth Department KBC number, Gambih number 8 in phat hin kilah dingin, kei vel in um talouvin, aban bana phat hin la dingin kan hetsah e. I phat u hi hung sot thim tan. Mipi i chol diu ka tahsan hijongle, kipa nikho ahin, pontho tah in apan diu hin tin, Kuki Nampi Taona KNT minin tunin kei hung dingin katin. KNT chairman pa jong hi, ama tucha langa vaihom in apongin. Chule vice chairman tunia kin neipa insung mi upa hung hin ahile, kei secretary, joint secretary kahin, kei loite ho jouse thalenga kahung din ahin. Amasapen in, tuna hung kikhom mipi ho jouse, Kuki Nampi Taona minin ngailutna salam chibai kahin peuve. Kipa umin, tuni hin, ichanu Linda ama hi, ama kina KNT kahung jao theina u hi, apalin, tunia kin ama nan seitan hin bolpa ama in, insunga mi upa hina in, kachanu lhahna kin kanei ding ahi. Hichea hin nahon jong nei um un lang, vangthumpehna kin ahin, nei hung lhahpeh uvin ti hi, temna ahin nei jin ahile, keihon jong kakijamat touvin, tunin chanu kengneina ding le vangthumpehna hin, eihon jong Pathen mina ajineina a avangphatna ding le Pathen phattheiboh achanna dingin, akin hi ga uppeh u hitin, ijo khamkham in ga kipapi u te tia hi kahung vaikon u ahin, kipa um kasa in, tunin adeh in, Mongkot khopi hi, houbung jong khosung na vangpha u tin kala in, chanu mantam tah, nungah mantam tah hi mun danga jinei doh ding jong ahipon. Hilai khomun mama a um den dinga iga lhahdoh thei uva jing le kin jong inei jom peh diu kagel le, kakipah lheh jengin. Chule ama hina, ajouvin apalen in pao chom chom atho, pao chom chom ahet ahilou le, thil dang dang asei ho chu ken vang aphalang tah in, hitobang pao dang dang themna inei u jong hi ihamphatna u ahi ti hi kaseidoh nom joh in. Ajeh chu, leiset kivaipohna a jong ham le pao jong poimo ahin. Ajeh chu tunia hi chanu mantam tah hi, ajeh kasei banga, ikhomun mama, ihoubung mama um ding ahi jeh hin, houbung jong khomi jong na vangpha uve, ti hi kaga seidoh nom in. Chule chanu Linda jong, Pathen phattheiboh intin, jineina a insung minu lolhing tah hin semdoh dingin Kuki nampi taona hon jong wish deisahna kahin bol un ahi e. Tuhin, kipa thilpeh neocha kabol nom un, hiche hi Nu Hoichong in hin choi intin chule, KNT member ho jouse, eiho jong hilanga hin hung ding khom cheh u hitin. Ajeh a ex-serviceman hon abol lom bong chu hilouvin, pehdohna khat ga nei utin lim jong ga kilau hitin. Hile han phante ti chu, KNT member ho jouse, artist ho, nungah Ngainu, chule quarter a Nu Tinnu ho, KNT active tah a, taona a hung jao ho jouse, ajao thei thei hung doh leu hen kipa um inte, chule tunia kin bolpa, Pu Jangmang ama jong pedoh lah hijongle, receive lah hijongle ama jong hung jaopeh uvin tin, chanu Linda le aloinu hung dingdoh hon lang, ti hi Pathen phattheibohna channa ding le, insung nom lolhing tah nabol theina dingin, inampi taona hon deisahna toh thum kahin pe uve. Tunia hitobang kin loupi tah man theina dinga nikho loupi tah eipeu amasapen in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hitobang kin kimanna dinga nungah Linda ahin, tengle insung mite ho ahin, tengle houbung a deacon board hon, Gambih te jong nahin geldoh jal uvin nachung uva kipa thu kahin sei in ahi e. Kouna pen hi Gambih executive mina hung ahin. Ihet diu khat chu executive mina hi kouna kinei tengle hin golvah gollhahna kitia hi youth te in represent kabol u ahin. Hichea chun kei jong hi youth chairman, Gambih number 8 KBC youth chairman hina dola chu tunia hi hilaiya hung ding kahi e. Chutoh lhon chun, Gambih sung jong hi Pathen in phatthei eiboh jal un tukum kum sung seh seh jong hin, lha thum ho kiu seh ahi vanga hin, kouna hi mun gup in akiche tan tuni puma hin. Achu, ha pana kipang ahin. Hichea chun chutoh lhon chun tunia jong, nungah Linda Lhingneithem jong hi, Pathen phattheina channa jala nahin puipa Pathen in tuni chan geiya nahin puipa in, minu hinkhoa nahung lut ding tah toh lhon in, Pathen in namalam hinkho in jong, phattheina bulhingset toh nahin mapui jing hen ti chu, Gambih ten kahin vailhah nau ahi e. Tengle tuhin keihon jong, kabol thei sun u ngailutna thilpeh neocha kahin peh nom uvin, hiche chu tohkhompi, Gambih Youth Work Committee hon hin choidoh uvin lang, hiche ngailut thilpeh neocha hin pe uving katin kapeh jou le, lim kahung kilah diu hiche chu keiho phat tuni chan chu hitante, kakipah e. Phat aban na che kit u hitin. Kuki Gospel Artist nungah Ngainu a konin Pathen vahchoi la khat na ngai u hitin. Chu ahung kichai le, nungah Linda houlimna hung hi ding ahin, tun nungah Ngainu Pathen vahchoi la sa dingin phat kan pe ne. Tun nungah Linda phat mang dingin phat nape taute. Amasapen in, damna le phat pha eipeu Pa Pathen chunga thangvahna kapen. Chule nabonchauvin nikho pha. Abanin, kei hi nahet bang uvin, kei eipao kathem behseh pon. Abana mi lah a dingdoh a thusei them jong kahi pon. Chule tunia kahet kham dan dan a kahin sei ding ahitan. Kei le insunga hi chanu lenpen kahin, aban le kanu le kapa le kasopite ho dinga kinepna le tilkhouna kanei jing ahin. Aban le kanu le kapan jong kaneo a pat a eingailut tah a eiumpi jingin, kadei jouse hin, ahile, kadei jouse hin, ahiloule kathum jouse jong eipe jingin, kanu le pan eingailut bangin, ken jong, ipi ham, amahon kei chunga ngailut eibol tabang ken ipi ti kanumpi ding ken kahepon. Ahivangin, tunia hichan kapha hi, ken tunia hi, hiche kin kaman kanei thei hi kanu le kapa jeh ahin. Chijeh a amaho chunga kipa thu kaphong. Kap lou ding kati le ipi ti da kakap ham kei. Kei kamo emotional doh in. Ipi jongle, Pathen in amate, kanu le kapa in chule ka insung mite jouse chunga hi Pathen phattheiboh hen lang. Aban le tunia kipa thu kasei nom chu hile, houbung mite chunga, houbung miten tuni program ho hi paper a kijih vang a hi hoitah in abol thei jeh in conduct hihen, kin thempu hin, chule tunia phat aman ho, lasa lang hihen, kin neocha cha hijongle, phat hoi, hoitah man theina jal in, houbung mite le houbung lamkaite ho chunga kipa thu kahin phongin, aban le kakhanglai chankhompi ho chunga jong kipa thu kahin phongin, ajeh chu amahon tunia hi decoration jong hoitah in eibolpeh in, aban le lasa lang hihen, seat arrangement hihen, ipi lampang hijongle hoitah eibolpeh jeh in, amaho chunga jong kipa thu kahin phongin, aban le kipa thu kasei nom chu hile, sopi u le nao, chule loi le gol, gamla pita hung ho, hung kalson ho jong, amaho chung cheh a jong chu kipa thu kahin phongin, hichan bou kasei nomin, aseikhel seival tampi tah kanei jongle nei ngaidam in lang. Achaina kasei nom chu hile, I love you, Mommy, Papa, and my family. Thank you for loving me. Kakipah e. Abanna che kit u hitin, Linda loi hon phat kamang diu ve tin, phat mang dinga kigong Linda loi ho amin kahepon, tun amaho chu phat pe taute. Hitobang phat mantam tah te ho, damna eipeuva Pa Pathen chu thangvahna kapen, tuni, dinlou ding kati le kaloinu in, kei a dinga nei ni din teitei de ti jeh chu kahung din ahin, ama in alim, Linda ajolnu mama ahin, alim akikapna hon toh, bel khat ahin choisah in, nangin kei kahung jou pon, ama Shillong a aum ahin, kei kahung jou pon, nangin nei ni pe ding ahi tia chu eihin sol ahin tin, tun Linda hung hen lang aman eikisanpeh u le kipa um inte. ling kila. Keima phat chu chan chu tan tin Lindan a kiang nei na a Hamjang phan tin chanu chapa hin le hin keima phat chan chu tan ti. I kikhen khen nu le in langa i neh diu khu ready hi nai lou. Hia chu nom ta a na to na lai diu hin tin. Linda anu te hon jong houlimna ka nei nom e ati jeh uvin Linda anu te ho phat kan pe kit in ahi. Tuni nikho in ka kipah mama jingin, ka chanu neisun sun u Linda in hitabang tah a, dan thenga ji nei theina ding, Pathen thilpeh dungjuia aman kin ho lolhing tah a, chai thei dinga i um jeh uvin Pathen ka thangvah in, chule tuni nikho hin anu te ho, neilou ngen, lhasam ngen hijong leng ka chang cheh uvin thil hoi thil pha tamtah tah ka pe nom uvin ahivangin la, neilou kihi jeh in imacha ka pe jou pouvin jeh chun, ka chanu kiang neina dinga kipapina vetsahna in anu te ho in thil neocha Sintex khat ka chohpeh uvin, chuchu in langa ka koi tauvin jeh chun anu te ho hung uvin tin tuhin um kham kham hung uvin lang i chanu lim kilahpeh u tin lhahna tagom in nei u hite hung uvin e. Sijang langa hile, Serbujang langa ho hile, ahung hung hung bou Kimboi hi in, koi koi hijong le. Amai lai lai te. Program achaina lam ihung gei tauvin. Kipa thuseina, Pa Henkhongam Mate apa hiding ahin. Ama hung chai chai le, Bepa in phat ana lah kit ding ahin, Bepa jong gutsah nom in tin tun, Pa Henkhongam phat na pe taute. Tabang phat, nikho phat, eipeuva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masan kahi e. Chule, houbung mite chunga kipana le kiphatlamna jong kahin pen, houbung mipite, deacon board ho, khanglai ho, ahin, amaho panlahna jal a, nangho hitabang panlahna jal uva tunia hitabang program kibol thei ahi ti hi, nachung uva kiphatlamna le kipana kahin phongin, chuban le khotu haosapu, kapu Henkholun ahin, tuchun kanu lamnun ahin seitan, ahin seilou ding dan hin, hijongle avel kin sei jongle, aman hitabang kho ana phu a, Pathen phattheiboh a, houbung mipi hijat hung inei uva, aban le in jong chomlou kah a ja val hung chen ho bang hi, Pathen, khobolpa hi phattheiboh in, ti akilangin, hichea kona tuna ken jong kachanu ngaitah lhadoh thei a kaum hi kagel le kakipah in, kakipana ama le Pathen chunga jong kahin phongin kahi e. Chuban le genthei tah a, gonoi meinoi a, hung chat le ho ahin, chubang kangaito le, kei jong chu tu jingkal chun kalung akham man tan ahi. Janlhah chun, ale, janlhah chu, Upau le nahungin, maicham sem u te tin, maicham taona khat kanei uvin ahi. Taona kanei u chun, khophatna dinga taona kanei u ahiuvin, ale, phateitei ding ahitai ti chu kidepna khat jong kanei in. Ale ita, gasei sao jep leng, Pathen a hatlou pen jong na. Taona manai le, ihi jong jong tabang khat kho kanei in, ipi ti doh tuni pi chu katin. Khu hi mo phat jeng dai do katin, ale, jingkah lang go ju chun, atahsan kit lou ahitai. Na. Kataona chu kale tahsan kit tapon. Ahivang, itahsa hi jeng jong tin le, ilolhinna khat um e ti chu. Kageldoh kit in, ginchat loupi chun ngamsei thusei le, tuti jong khu hung le phat in. Kipa umin, Pathen thilbolna hin tin, ikipah soh kei uvin. Chuban le tuni hi kalunggel bangin, kavetna hile, kalunggel abang jou pon. Kadeisah, kangaisah dan, kami kou ho dan kahisah ma le. Hiche lai Mongkot khopi meimei jong hi, houin ikai teng le, dimset set thou in kagel in. Ahinla natohna tham lai suti lou ni jong ahi jeh jong hin tin, ahung thei lou tamtah um di dan tin jong katahsan. Teng le, kaloi kapai ho, ex-serviceman chankhompi ho, koima hi ahung um jou ji pon. Aboi ngan ngan, boi ngan ngan ahin, ahung thei lou hi atam jo hen jong le, akham kham a, nei ngailutna jal uva hung jong, nahung lhah u hi kakipah in, nachung uva jong kipana thu kahin phon kahi. Tuni thil khat gasei be kit taleng, tadi leng, phat jong hi sao tah vat nalai, Linda thusim neo chet gasei tading e. Ama hi, ama le Vahtinchan hi neo va patna hi kipuidoh ahin, 99, 2000 a khu kapuidoh ahin, Guwahati a patna. Vahtinchan hi sen dehdeh nalai hin, sen dehdeh nalai a, gam chom a kium chu kum 10 le kum 8 vel, 20 val gam chom a kahung umpi ahin. Aboi lheh jeng in ahi. Tun apalen in, gam chom a um teng le pao hi ipao mansah lou ding tina e. Ati vangin, nangho hin nahet lou ding ahiuvin, kaumna uva chu, iti sei dem, ei mi khat cha kium lou. Akol ngen ngen ahin abul a chu. Imacha heta mong mong pouvin school a kai jong le oja ten kei hi, ihou sese jeng tan in. Nachate Hindi jong helou, pao jong helou, Jangili lou, atiuvin. Jangili ti jong chu cheng ta. Jang gamsa tina ahi na. Hiti chun ihou jin kalung thah jin alona jeh a kihepon. Kei jong hin, government quarter hin, chu sunu hoitah kilai hin, chu chok khat, chok kalah in avom kabol in, chua chu A B C, ka kha a, a, i, i ti ho da. Chapa hil kit a kahung kipat tah tah tai kei masa le. Hindi ta chu, Hindi mong mong kahin bol le, amaho Pathen lungsetna. Tuti jou chun Hindi in hitan kakipah lheh jengin. Ahi nai. Khonung peh a tu lang kum 20 jou ahin kho ho thusim in um gel a le vang eipao adei bang chet uva sei thei lou phat jeh jong le. Anopmo na chang jong um ji thou e. Ipi jong le. Hahsat genthei jeh a chu gamdang a nakium hintin, amaho a life chalou thei lou hintin. Abanin phat le nikho hung che chen, Bombay khun kum 3 kana um e. Bombay kum 3 kaum lai chun Linda hin class 6 asim in, a pass thei mong mong pon e, kalungdong lheh jeng e. Class 6 asim lai chun kei, ele, chuvang hi, kei, kalungdong ahitai. Ahin Pathen lungsetna tuna aman graduate ho anchai a, ipi ti sei da oja ho, ithem tham natoh ima ho, anbol thei ho jong hi kagel kakipapi in. Tuti jouvin kum hung che chen Shillong a kahung le um kit tauvin, 2012 kum in 12 a pat na Shillong a um kahiuvin. Chuchun eipao nakijil diu ahi kati kit tan ahi tiang ta. Iham nakijil diu ahi tile Kol pao mi kum sot tai tan na. Abul a, Hindi ham het lou lai uva, Hindi ham hetna dinga pan kana lah hen. Ajona, eipao hetna dinga pan kana lah kit chu hah lheh tai. Hithei talou. Ei lunghan jong lou salas kiti mai chu. Na. Ipi pen kisei ji ta. Kei kahansen. Abang kalungthim a se behseh din katahsan pon. Han chu kahansen nai. Kakam tam in kasei khel ho hi, injo lang peh le khun kan geldoh mai thei hi kei. Thusei jong kathem pon. Ahin Pathen lungsetna jal chun KWS of church a khun min kapelut uvin kakikhom ji tauve. KWC a pat chun hiti chun, eimi khat le ni hung um sau sau kikoppi ding loi le pai hung um tan na. Chua chun, amaho jong ahung nungah tauvin, hung nungah pan pan ti ding ahi. Chuchun, Pastor Paulun kiti khat aum e, Tuibong khun. Amaho loi jong khun, itim ku, aha na ha hil uvin. I het diu, officer retired J. Lhungdim Sap, amaho loi jong khun, KW office, kati, KW church a khun Pathen thuseina mi hilna nei uvin, nungah gollhang ho khu tumbeh na hile. Nungah gollhang ho chu ipi ti lham tile, Pathen dan thenga kaji nei theina dia ta na tao diu ahi ti. Linda ho jong hi, tua kagolpa achanu, Margaret akitin ma chu. Amaho jong chu houin a che uva jingkah le devotion bol phat le Pathen, nangma deidan banga kaji nei kakeng nei theina ding tana taona namang, Linda jong taona namang hat loi lah khat ahin, kapachat in. Numei kijama jinei ho khu ama jong nasit lheh jeng e. Ken jong kangaito jin, dan theng nei, jinei leu chun imacha bon kinei lou kati jin kah kah le. Tua nungah gollhang ho jong nahet diu chu, nangho jong thengtah a pon vaipoh sanga bongsa neh nathanom ham ti chu nangaito diu. Marriage hin, marriage nabol phot phot le nalungmong ding thengtah a. Kijamna nanei phot phot le nalungthi deh ding ti chu hetsa ahin, Injo lang jong sei tauvin, kapun jong ana seiyin, dan thenga jinei kiti chu sei le pha le Pathen phatthei nikho khat la chang teitei ding ti jong aumin. Tun, chate naote ho, nahon dan thenga nanei theina diu Pathen a tao jing uvin lang. Chuteng le, hichan chun chai tang kating, ipi pi le, thusei jong atahbeh keiho, thusei them lou mong mong kei. Kachanu la ei, kolpao he, eipao hetlou a them lou tin, kei chun la eipao la kihe vang kei jong kathem jou pon, seikhel seival um jou la, lungset tah in nei ngaidam in phat is, hilang kho themkhat, akino lou jep jeh chun, seisao be dem tile, sei ding behseh kahe tapon. Atan phat in, sepai panlai thu sei dem kati le kilom kit hin. Chan chun ngang kateng. Abana sei thei u jop them ho um le hin jop mai tau kakipah e. Kipa umin. Tunia chanu Linda in Pathen dan thenga jinei nakin ahin na nei dinga achesa phat lai apan jong ana seiyin, adang dang te hon jong ana seiyin, ahinkho man thusim hon seiuvin, tuni hiche dinmun hi lhung dinga ana kiging jou lou jong kahi mai thei uve. Ahijongle Pathen mipui dan hi alamdang in, tuni in keiho chunga kadeina chat uva eipui lhung pa Pa Pathen thangvahna sangpen amasan kahin pe masan ahi. Chanu Linda ni thei ding chu hiche chapang cha khangdong neocha hinkho a pat a nu taona jong hi mai thei ahin, pa taona jong tal mai thei ahin, khosung haosa upa taona jong tal mai thei ahin. Chukit le houbung mite taona jong tal mai thei ahin, khangdong tampi taona jong, nang taona jong tal mai thei ahi. Tunia hi taona jal ahi ti hi iseidoh nom pen in, thil hi amo mo ahipon. Ken jong kana chan jou lou ahi bouvin ahi, hiche Pathen dan theng hi ken jong kana dei hin kana chan jou lou ahi. Taona na thahat lou jeh jong hi mai thei intin, hijeh chun tuni in chanu hung channa chunga hin kipana sangtah kaneina jeh a hung dingdoh kahin. Houbung mite tamtah in jong, nalo, Pathen phattheiboh nachanna chunga kipa thu aseiuvin, khanglai tampin jong na kipa thu aseiuvin. Hiche ho hi na maban hinkho dinga na lampi a pang ding ahi ti hi. Tunia na pate lah a kei aneopen hijongleng, akisei sasa hita henlang, nangman hetsa henlang, kon hetsa jongle, avel a nageldoh kit jing theina dinga chu, akiseisa continue kahin bol hintin, mi vangpha ihiuve. Ineina chunga, ahilouleh, vangphatna lenpi ichanna chung uva, idei ilhunna chung uva, mi tampi te hon kipa thilpeh chom chom jong ipe kit uvin. Kipa thusei nom adim in adim jengin kakipah in kei jong Pathen kathangvah kit in ahi. Hinjou a chu hung dingdoh ding dan kahi in, hichea kamin hi ana kigit khel jeh a chu, kei kahilou khat ham tia kakingaito laitah chu, phat in, in dalhah kha ahi in. Atun phat kachang thei thotho in ahile kakipah thotho in. Kagel in. Hoitah in kagel in ahile, naonu hin, kei jong hi ithei nailou maithei ahin. Ken jong ama hi kamu masatna loi ahi nalaiyin. Kei hi apalen toh hin kakiven hon chu hung sot thim diu tan, ama hi gamchom a ama hi jeh a chu, ina mu kha lou ding ahi in. Thil dang thupi jongle, thupi soh kei jongle Pathen thilsem ahi in. Tua hi nang hinkho hi khang khat a pat a, avan step hin la ding nei tah jeh a chu. Number one. Ijakai ilungkham nau isuhlhappi thei ho, idammo iveiset uva, ibil uva damna imu thei ho, chukit le ihinkho ivelhappi thei ho. Pathen vang hi insunga namajonna insung hijongle, hiche vang hin alhakang lou ve diu ahi ti hi kasei nom in. Keiho hi mi genthei kahiuvin, kaki in chun nia kanun thuchang khat asei. Kalhisoh ahi, tuchan geiya kanun idalha kit tan tukum chun. Kalhisoh ahi, kanu hin boi, imacha in chonna ding jong kanei pon, ka in chonna thei pen, atin. Hiche ka in chonna hin nakijui jing ding ahi tin, insunga hin. Kaki in chon nia hi, maicham isempeh a, tuni khochan geiya chu Pathen jal a, Pathen in damna eipeh sung sese a hi kanun, ei in chonna pa hi jui jing ding ti hi, kachepi ahin, napa keima hat la lheh jongleng, keima tahsa chunga kana chepi sa khat chu, tuni in chanu ji nei ding nahi tah jeh a chu, nang jong nasuhmil lou ding ahi ti hi, athah vea kahin seidoh ahin tin. Chukit le houbung mite, khosung mite, khanglai te, chukit le ex-servicemen ho nahiuvin, chukit le KNT lang nahiuvin, chukit le api, apu, a u, anao, angailu a hung kalson jouse. Nabonchauva chung uva jong kipa thu athah veh in kahin sei kit in ahi, apa ten aseina chunga. Chuban kit a, Linda ngailu a, tunia naphat mantam tah u hin dalha a, hiche kit a hung kalson jouse, Linda in ngailutna ankong a, tunia ama sana khanglhahna dinga ankong kisem khu, na umpi soh kei ding ho hin langa khun ankong kakisem e ti toh, kahin phondoh nom hin tin, kisei sei le, sei ding jong chu atam pon, kei hi mi thusei tam jong kahi lou jeh chun, Hichan chun ngang katin, seikhel um le Pathen min kingaidam u te, kakipah e. Iphat u ichai tauvin. Tua hi phat chaina le ankong taona houbung treasurer pun anei ding ahin. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, ka Pakai ka Pathen nangma nahi jin. Hallelujah tin namin loupi sangtah in kahin thangvah u nahi. Damsel a ka phat teho chai thei a nei koina teho, na anga kipa thu seiyin namin thangvah tah thun Nazareth Jesu Christa mina kahung tao u ahi.